Presiden Jonggah Hill State People Democratic Party HSPDP uba KP Pangniang hagas ngimbalang habat hetang yaw nong ilam Jonggah Seng Voice of the People Party WPP uba aden milad basaymot ulong ba tipsyu kai kejingkala kabaw ba arden ukwa uba KP Pangniang upen pawya kane haba ajing kren ha kejingalang yelap election Jonggah Regional Democratic Alliance RDA kapalalong hamau kerwan nagbenta ban pancing kersian yaw ba Robert John Karjarin hagi election MP kaban salong no shen uba KP Pangniang ulong ngam sngeu thu syu ba ba aden ubadai unong ilam Jonggah WPP ukwa ya kejingkala kabakumno namar ka kabangatip kalong ba uphet na kawai kaseng sya kawai pat kaseng namar ukwa jingkala ulay yakun kum gertong simet hadin kata ularung sya kaseng UDP batong ba unwan ra jingkala hanroi hadin ulaphet bat penyeso sya kaseng HSPDP bat hang neru ulong ba unwan ra jingkala hanroi nang neru ulaphet bat thau ya kaseng WPP banwan ra ka jingkala laong uba KP Pangniang kari jongi kadon ya kajai mriu kabakerpang ngisi tong ban ya kren ya ka jingkala haga jing sisa ngihap dai ban ong ban pene bat ban pensa bat penbha tang kata kalabiang halor kita kejing kwa wan ra jingkala kajing kalong ba kipai ba kiklet no ban kali phile ayu pat ha ka por ba pidon ha ka UDP bat HSPDP shu ha ka wai pat kaliang uba KP Pangniang ulapan pau ba kaladon kam kajing tali jongki seng riulum ulong balasa pun riu tali kisnem ngim siam la yo shu yaw nong mi khman na kiseng riulum kadau kadai namar ki pat ya pra ulong ru ba kajing sngeu khlan jok kiseng riulum halaka jong kabor kajing start bat halaka jong kajing la kimpoi syai lada don kajing trailang ha kawai galama kawai ke syam nadu mensyua ladai ban job har tali pat lai tali ki election MP ki balalen